ekade xelwa ifikile. Ubomi bam ndabubona ingathi buxhomekeke ezandleni zamntumbi. Izinto ezasenzeka ndazibona zitshintsha ubomi bam. Xeshaya bangathi limenxe. Izinto ezazindirhanqile nezinto ezasenzeka kum yabangathi liphupha kum. Ndatyhafa, ndaphelelwa ngamathemba. Izandla, xesha lakho lifikile noMekhotha. Khawulezisa. Maphakame Nkundla. Introduce. Kundla ebekekileyo le case number 727 umtshutshisi utshutshisa kule nkundla umangalelwa uBantu Zathu. Qhubeka. Nkosi. Ityala bekwalona lityala lokubulala ngongekho mthethweni. Ngomhla wama-27 kwinyanga uMeyi ngo-1998 ePine Road, ePinelands, kwisithili saseKapa. Wahlasela mdaka inkosikazi yakhe uDora. Wamhlaba ngebhoso wamhlinza ngongathi ukuhlinza ibhokhwe ngenxa yaloo manxeba ngecala emveni kwintsimbi yesithathu emveni kwemini. Ngabe unetyala okanye akunatyala? Andinatyala. Ukungalivumi kommangalelwa ityala kubhalwe phansi ungaqhubeka. Kundla ebekekileyo le nkundla iza kondlala inyaniso ithi thaca etafileni yokuba ummangalelwa uZathu ube nezizathu neenjongo zokubulala inkosikazi yakhe ngokungekho mthethweni. Oko kwenzekile yafezeka iminqweno yakhe. Igama ngungalo Mhlekazi omele ummangalelwa. Thina sizabonisa lenkundla ubumsulwa bommangalelwa. Sizawuveza elubala ukuba lenkundla ayinabungcino obubambekayo kwaye nesityholo abekasona ummangalelwa sobulala wayengenawusenza kuba wayengekho ngela xesha nakulaa ndawo umfikazi wafela kuyo. Mtshutshisi, ngabiza ingqina lakho lokuqala. Ndiyabulela Nkosi yami. Mandibizelwe ingqina uNomhle Mathe. Nomhle Mathe. Nomhle Mathe. Nomhle Mathe. Mfungisi. Yafunga uba ubungqina bonke uzabuthetha kule nkundla buzoba inyani. Bakunjalo phakamisa isandla sakho sasekunene utsho emva kwam. Nkosi ncede ndithethe inyani. Nkosi ngincede ndithethe inyani.
Nkosikazi uMathe usebenzela ummangalelwa umnumzana uZathu. Ewe mhlekazi. Kawuchazele lenkundla lingakanani ixesha usebenzela umzi wakwaZathu. Anqinisekanga kodwa lithuba elide noko. Ngamazwi akho enyaniso ngabuchaza njani ubudlelwane nemvisiswano phakathi komnumzana uZathu nenkosikazi yakhe ingekasweleki? Andingetsho kuba ibengasahlala ekhaya. Ngoba kwasike kwathini? Andazi. Uthetha uthini ba uyazi? Andazi. Wakugqiba ukuhlala endlini yabo imihla nezolo. Uthetha uthini? UZathu wamgxotha inkosikazi yakhe anditsho? Utsho mos. Objection, Mhlekazi. Mtshutshisi alikhokele endlini. Objection sustained. Mtshutshisi. Ndiyaxolisa Nkosi yam. Nkosikazi Mathe, ngowakho umlomo kawuchazele lenkundla ukuba umnumzana uZathu wamhambisela ntoni na unyana wakhe kokwa. Usisidora ebengasamlanda umntana esikolweni. Naye ebengasabuyela ekhaya xa evela emsebenzini. Babexabana nobhuti ngalonto. Uthetha ukuthini ukuthi babexabana besilwa? Andiyazi kakuhle nam lento. Ndandipakisha impahla zomntana. Kanye kanye. Utheni ungibulala? Unikhuphe kule nhlungu. Sithatha lo nto manje. Umntana uzakuva pha. Andikhathali, indlu yam lena, ikhaya lam eli. Mandibubulele ubungqina bakho nkosikazi obungekho exexe. Ndifuna nje ukubuza ngoku umbuzo emnye qha. Kawuxelele lenkundla ngowakho umlomo ukuba umfikazi uZathu wayethetha ukuthini ukuthetha ngokubulawa? Wathi ungandibulala. Aphindathi utheni ungandibulali nje? Kutheni ungandibulali nje? Enkosi, andinambuzo. Gqwetha lo mmangalelwa. Londo ithetha uba umnumzana uZathu ebenovelwano ngabaqeshwa bakhe. Bahoyile nabanye abantu. Ewe mhlekazi. Umnumzana uZathu ebelunge gqitha. Nangona usisidora ebesuka benomsindo ashawutise nje. Bekungekho nto ibemonelisa yena tu. Nomhle makhe sithethe ngomnumzana uZathu. Umnumzana uZathu ebendomkelisa kakuhle. Kwaye benaye nochatha ebendinika yena emvuzweni wami ukuba ndincedisana nabantwana bam. Bekuhlalela nepension. Ewe mhlekazi, ewe. Ukhe mhlawumbi ngamanye amaxesha akungcolisa? Hayi, akazange ayenze lonto. Unyana wakhe wakwamngcolisa okanye ambethe? Hayi mhlekazi. Ebemthanda umntanakhe ngathi uyamkhonza. Zange waphakamisa nasandla kuye. Kumkakhe ebenjani? Babethandana gqitha kuqala. Uzajika izinto basoloko bexabana mhlekazi. Uthetha uba apha ekuxabaneni kwabo abenomsindo ebengade abulale nditsho ke nto umkakhe? Hayi noko ayiyo nto efana nobhutileyo. Andinawo omnye umbuzo mhlekazi. Sagqwetha. Nkosikazi uMathe, ndinombuzo nje omnye nkosikazi yam. Wake watsho unkosikazi uZathu kuba umyeni wakho uzambulala, waze nawe wayiva loo nto yoba uza kumbulala? Ewe watsho. Nkosi yam, anawo umbuzo Nkosi. Ngehla.
inkundla ibiza uThembi Vanga. Yaqala njalo inyewe yokucazululwa kwam phakathi kwesidlangalala sabantu. Ndandingasenabo ubomi obubobam. Into yokuba ndiqwangululwe ngemibuzo elolo hlobo kwindawo elela hlobo yandenza ndaxheleka emphefumulweni kwanzima ukunyamezela. Unkosikazi uZathu uke wafika phe officeini phambi kwabasoleka kunjalo? Kunjalo. Kwenzeka ntoni? Baxambulisana. Baxambulisana ngantoni? Imali. Nantoni? Wayecatshikisa into yokuba umnumzane Zathu emkhuphe endlini. Yintoni enye unkosikazi uZathu wayitsho? Yintoni? Nkosazana, yinkundla le. Yintoni enye unkosikazi uZathu wayitshoyo? Wathi umnumzane Zathu silemthathele unyana wakhe. Kubhetele eselethela nobomi bakhe. Kutheni ungandibulali nje? Ndibulala, unayo ingqondo? Ndibulale mani, ndibulale ungikhuphe kule ntlungu ndikuyo. Iyafana nje ngathi ndiphila ubomi. Man, akho umuntu ofuna ubulala wena. Into endiyenzayo apha ukugcina umntana wethu ephethe kakuhle qha. Umntana wethu! Umntana wethu! Kutheni ungandixelela into yoba sewufumene omnye umntu? Ndiyanathi mana ayikho nento ethethayo. Masambe. Uthi wamva embetha. Kunjalo mhlekazi. Inkosi yami. Anawumba omnye umbuzo. Mnumzana Ngalo, inqino lakho. Inkosi Mhlekazi. Nkosazana uVanga, ungakuchazelela enkundla uba uMr Zathu wayengumuntu onjani emsebenzini? Belungeqedi. Bekumnandi ukusebenza naye. Unexesha elingakanani uSecretary kaMr Zathu? Iminyaka nge-3 years. Phambi koko ubusenzani? Beniyi-typist. Kuze kanjani ke ngoku be-secretary? Inje lento mhlekazi bendifuna bucala. Utha kuyiva loo nto umnumzane Zathu nepartner yakhe bagqibe ekubeni bandincedise bandibhatalele. Ndathi ndawuphumelela ke bandonyusela. Okay Miss Vangi, makhe sibuyele kulamhla uthi weva Mr Zathu ecambulisana nomkakhe. Uthi kanene wambetha. Oh hayi, ndithe kwakuvakala ngathi uyambetha. Oh, awuzange umbone embetha. Hayi. Inoba mhlawumbi weva into loluhlobo. Waze yena wothuka wacimba uyambetha. Ingenzeka mhlekazi. Ndifuna ukuthi ke kuwe awunandiphikisa xa nisithi uMr Zathu azange akaphakamise isandla kwinkosikazi yakhe. Kangomuntu onjalo. Wena into wayivayo weva bexambulisana ecacisa into ngokugxininisa. Ingenzeka. Andinawo omnye umbuzo mhlekazi. Inkosi yami. Inombuzo nje omnye nkosazana. Uve ingxabano into ebangele ukuba ukholelwe ukuba unkosikazi uZathu wabethwa ukuze athethe ngokubulawa. Injalo lonto? Andinayo into yokuthetha Nkosi yami Inkosi. Kulungile, inqina ngehla. Inkundla ibiza elinye ingqina ulizongesi. Lizongesi. Uyakho next kanti bilula. Uzawuthini ke ngoku uzawuhamba? Anzilindele bani? Lizongesi! Ithi ndiyeke. Enkosi. Kawutsho ke mnumzana uNgisi. Kweyakho ingxelo othe wayinikezela emapoliseni. Uthe uyakhumbula amaxa amabini. Umangalelwa enika ubungqina. Obunonto kwenza nesiphumo selityala akunjalo? Ewe kunjalo mhlekazi. Kawuncedeke. Kawuxelele lenkundla okwenzekayo kwaye nini. Okokuqala kwakungexa sasixakekile kakhulu
silungiselela i-audit enkulu kwikampani yethu. Unkosikazi Zathu walibala ukuyolanda unyana wabo esikolweni. Lokwe kwana ke yathi shwaka nje ukethutyana. Intwana yama ikabuye esikolweni. Yo, Yabona ke lo mfazi into azenzayo. Inene nyanyana ngizambulala lo mfazi. hayi bantu. Uqinisekile ukuba umangalelwa wawakhupha amazwi athi ndakumbulala ke lo mfazi. Ewe kunjalo. Wakhona uphindile umangalelwa wasebenzisa amagama okubulala. Akunjalo? Nceda ke mnumzana uNgesi. Kawutyebisele lenkundla okwenzekayo. Unkosikazi Zathu wafika phaya ofisini kuthi waya kungena kwiofisi kaMnumzana uZathu. Yaqala ke ingxabano. Ngelo xesha ke mina ke ndandisiya kwidesk kanobhala wethu. Ndiyothetha naye kukho into endiyifunayo kuye. Baphuma eofisini kaMnumzana Zathu bengxamile bagqitha apha kuthi. Uthumvile kakuhle umfikazi sithi ungazi kundibulala.